Канд йӕ райгуырӕн хъӕу Цъинагары нӕ, фӕлӕ ӕгас Чысангомы дӕр йӕ ном хорз зындгонд у Хуыбылты Михаилӕн. Уый стыр ахуыргонд нӕу, ӕмӕ мыййаг зонады бӕрзӕндтӕм не схызт, кӕннод космосмӕ не стахт ӕмӕ уымӕй не ссис зындгонд. Нӕ. Хуыбылты Михаил йӕхицӕн сном кодта йӕ намысджын фӕллойадон архайдӕй, йӕ ирон ӕгъдау ӕмӕ фарнӕй, адӕммӕ йӕ уарзондзинадӕй. Ныр ыл 90 азы сӕххӕст. Ӕмӕ уыцы азтӕм уый ӕгадӕй нӕ цыдис. Нымад лӕг уыдис ӕмӕ у абон дӕр Михаил. Хорзы кой та дардыл хъуысы. Кӕй хсӕн фӕцард, чи йӕ зоны, уыдонӕй се ппӕт дӕр зонынц хорздзинӕдтӕ тауӕгӕй, уӕзбын хистӕрӕй, хорз хъомылгӕнӕгӕй, бинонтыл аудагӕй. Хуыбылты Михаилмӕ цы бирӕ хорз миниуджытӕ ис, уыдон йӕ уды ӕвзӕрдысты ӕмӕ фидарӕй-фидардӕр кодтой Чысангомы егъаудӕр хъӕутӕй сӕ иу Цъинагары. Йӕ сабийы бонтӕ ӕрвыста бонзонгӕйӕ. Уӕд туг дӕр карз ӕмӕ уӕззау уыдис. Адӕм талынг, мӕгуыр цард кодтой. Хӕххон хъӕу Ардисӕй ралыгъдысты Михаилы ныййарджытӕ Дауыт ӕмӕ Елхъанты Маруся хуыздӕр цардагур Цъинагары хъӕумӕ. Уӕд Цъинагары хъӕуы зӕххытӕн се мбис уыдысты Хуыбылты Гитъайы. Уый та сӕ балхӕдта ӕлдарӕй сызгъӕрин ӕхцайӕ. Дауыт ӕрхатыд Гитъамӕ ӕмӕ йын дзы рауӕй кодта. Бинонтӕ фырцинӕй сӕхи арвы милтыл асӕрфтой ӕмӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ цард бындуронӕй аразынмӕ. Сарӕзтой хӕдзар, куыстой сӕ хӕдзаргӕрон зӕхх. Уӕззау дуджы райгуырд Михаил 1930 азы. Ног цард, колхозон арӕзтад йӕ къахыл лӕууын куы райдыдта, уӕд. Цъинагары хъӕуы колхоз арӕзт куы рцыдис, уӕд ӕм бацыдысты Михаилы ныййарджытӕ дӕр ӕмӕ дзы фӕллой кодтой, афтӕмӕй къӕбӕр амал кодтой сӕ сабитӕн. Сывӕллӕттӕ дӕр куыд хъомыл кодтой, афтӕ сӕ ныййарджытӕн суй лӕууыдысты. Миха ӕмӕ йе фсымӕр скъолайы куы ахуыр кодтой, афтӕмӕй хизын райдыдтой колхозы родтӕ. Йӕ хистӕр ӕфсымӕримӕ кӕрӕдзи ивтой. Райсомӕй-иу чи ахуыр кодта, уый-иу фӕсурокты тындзыдта йе фсымӕры раивынмӕ. Цӕмӕй рӕстӕгыл ацыдаид уый дӕр скъоламӕ. Афтӕ бакаст Цъинагары астӕуккаг скъола Михаил. Фӕлӕ уый фаг нӕ уыд. Фӕлӕ ӕндӕр йӕ фадӕтты дӕр нӕ амыдтой, цӕмӕй дарддӕр йӕ ахуыры фӕндагыл ныллӕууыдаид. Ӕмӕ ныллӕууыд ӕндӕр фӕндагыл, фӕллойы фӕндагыл. Уыцы рӕстӕджы Цъинагары хъӕуы цы бирӕ фӕсивӕд цардис, уыдонӕн арӕзт ӕрцыдис фӕскомцӕдисон комитет. Комитеты секретарӕй ӕвзӕрст ӕрцыд Михаил. Хъӕу рӕзтис. Ӕмӕ рӕзт сӕ колхоз дӕр. Дардыл уӕрӕхӕй-уӕрӕхдӕр кодтой йӕ хуымзӕххытӕ, дыргъдӕттӕ, фылдӕр кодтой сӕ фосы нымӕц. Бирӕ къабазон уыд сӕ хӕдзарад, уыдис сӕм стурты хуыты фермӕтӕ. Бӕргӕ хорз хъӕу уыди, диссаджы хъӕу уыди, диссаджы хъӕу. Диссаджы хъӕу уыди, цалынмӕ 89 из 90 азы ӕрмӕст ацы колхозы, Цъинагары колхозы ӕрмӕст ӕрвылбон дӕр Цхинвалмӕ цыдис, ӕрвылбон дӕр, уый сезоны рӕстӕджы. Ӕрвылбон Цъинагар ӕрвыст уыд Цхинвалмӕ иу цистерна ӕхсӕр. Мӕ уыцы цистерна мидӕг цыди дыууӕ тоннӕмӕ 200 килограммы. Стӕй йӕ Гамсахурдиайы бандиттӕ байстой Гуры ӕдыхсӕр ӕд цистернамӕ абон дӕр фесӕфти. Фӕскомцӕдисон къамитеты сӕргъы слӕугӕйӕ, Михаил сарӕзта холлагцӕттӕгӕнӕн бригадӕ ӕмӕ хуыты фермӕйы кусӕг бригадӕ дӕр. Уыцы азтӕ Михаилӕн уыдысты фӕллойадон сгуыхтдзинады азтӕ. Йӕ намысджын куыстӕй цӕвиттойнаг уыдис иннӕ фӕскомцӕдисонтӕн дӕр. Разӕнгард сӕ кодта куыстмӕ. Уыцы рӕстӕджы сӕ куысты тыххӕй хыгъд лӕвӕрдтой Тбилисмӕ. Ныхасы рацӕугӕ сӕ дисы ӕппӕрста Михаилы раныхас сӕ куысты фӕстиуджыты тыххӕй. Сӕ фӕллойадон ӕнтыстытыл сын дис кодтой уӕды областы иннӕ хӕдзарадтӕ дӕр. Афтӕ, фӕскомцӕдисон фӕсивӕдон бригадӕйӕн разамынд кӕнгӕйӕ, йӕхицӕн гӕрзта Михаил фӕллойы бӕрзӕндтӕм фӕндаг. Ӕмӕ ӕрбалӕууыд уыцы бон дӕр. Хуыбылы фырт ӕнӕнцой зӕрдӕйы хицау кӕй уыд, йӕхиуыл кӕй нӕ ауӕрста, куыст йӕ царды сӕйраг нысаныл кӕй нымадта, хистӕрты фӕлтӕрддзинадӕй кӕй пайда кодта, уый тыххӕй йӕ йӕ хъӕубӕстӕ равзӕрстой сӕхицӕн сӕ колхозы сӕрдарӕй. Йӕ хъӕубӕстӕ ахӕм ӕууӕнкӕй ноджыдӕр хӕсджын кодта ӕмӕ ноджыдӕр фӕдывӕр кодта йӕ бӕрндзинад куысты. Уӕд Михаилыл бӕрцӕй цыдис ӕрмӕстдӕр дон фараст азы. Колхоз канд фосдарды куыст нӕ кодтой, фӕлӕ сӕм уыдис мӕргъты фирмӕ дӕр. Быдырты тыдтой нартхор, къабускӕ, цӕхӕра, джитъри, пырындз ӕмӕ ӕндӕр халсӕртты дӕр. Хӕдзарады хуымтӕ цӕхӕртӕ калдтой. Цӕуындӕй зӕрдӕрад. Сӕ ӕркӕнгӕ халсӕрттӕ колхозонтӕ цы фӕкодтаиккой, уый нал зыдтой. Ӕрластой-иу сӕ горӕтмӕ ӕмӕ сӕ уӕнгты ралас-балас кодтой, тыххӕй сӕ хъардтой адӕмӕн. Иу дзырдӕй, райгонд уыдысты адӕм сӕ колхозӕй, сӕ цардӕй. Колхозы ӕнӕзылд, ӕнӕкуыстгонд иу гӕппӕл дӕр не ссардтаис. Ӕз йӕ къухмӕ ӕрбацыдтӕн партияйы. 70, 90, 71 версиятӕн ӕфсадӕй кандидатӕй мӕ маста компартиямӕ. Мӕ дӕ фӕстӕмӕ Давидовичмӕ ӕз бирӕ фӕкуыстон компартиямӕ, ӕз уыдтӕн йӕ хӕдивӕг. Мӕ Давидовичы хуызӕн ӕцӕгӕй нӕ колхозы лӕги фырт ничи фӕкуыста сӕрдартӕ ӕмӕ алцӕмӕй дӕр. Стӕй мах ба йӕ цӕрӕнбон бирӕ, Давидовичӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ, ерын бӕргӕ ма куы куыстаид, фӕлӕ йӕ бон нал у, куыддӕр-иу фӕрынчын ис. Мӕ маладыз чыхджын бирӕ уарзта. Фыццаг футбольный команда мах бакодтам Давидовичимӕ. Стадион дӕр нын уый сарӕзта. Зӕххытӕ нын ныххафын кодта. Ме цӕрӕнбон бирӕ 90 азыл хӕс фӕлӕ иу 150 ма йӕм цы бафта, 150 цы уыцы Миха хорз хъуыддӕгтӕ, нӕниз хъуыддӕгтӕ, нӕмаст хъуыддӕгтӕ сарӕзта Цъинагары колхоз, цӕмӕй размӕ рацыдаид, цӕмӕй хорз хъуыддӕгтӕ арӕзтаид, цӕмӕй дзӕбӕх уыдаид колхоз. Бӕдӕрты мидӕг куыста уый хорз. Адӕмимӕ йын уыди ивддзинад. Мӕ Миха иу куы загъта, зӕгъгӕ, иуӕлдӕр ацӕрӕм ӕмӕ быдыры бакусӕм ӕмӕ быдыры ӕгъдау раттӕм, уӕд-иу адӕм, адӕмӕй ӕмбӕрстой. Мӕ уый та адӕм ӕмбӕрста. Йӕхи арӕхстджын разамонӕгӕй кӕй равдыста, уый тыххӕй йын стыр аргъ кодтой. Канд уӕды областы разамонджытӕ нӕ, фӕлӕ сӕ колхозы ӕнтыстдзинӕдты тыххӕй дзырдтой Тбилисы бюройы уӕнгтӕ дӕр. Бирӕ рӕсугъд фӕндтӕ уыд. Ноджыдӕр сӕ колхоз раразмӕ кӕныны тыххӕй Михаилмӕ. Фӕлӕ алцы адӕймаг йӕ аразгӕ нӕ вӕййы. Хъӕууонхӕдзарадон байтыдтыты ӕрзад баст вӕййы ӕрдзыл дӕр. Хӕдзарады хуымтӕй зӕрдӕ рухс кодта. Рагацау бӕрӕг уыд, къӕдзныг тыллӕг кӕй ратдзысты, уый. Фӕлӕ дын иу бон арф сау мылазон адардта, бӕрӕг уыд, ихӕн ӕнӕрцӕугӕ кӕй нӕ уыд. Бакатай кодта Михаил. Йӕхицӕн фырадӕргӕй бынат нал ардта. Ӕрдзы ныхмӕ та йӕ бон ницы уыд. Арв ныннӕрыд ӕмӕ мигъты ихӕмхӕццӕ цӕссыг фемӕхст. Ӕхсӕвы та ирдгӕ уазал скодта ӕмӕ бацыдис авд гектары фӕзуатыл сын цы пырындзы хуым уыдис, уый. Уӕд нӕм иу бригада Специальная бригада, в общем, кӕцы бригада мидӕг уыдысты ӕрмӕстдӕр китайӕгтӕ мӕ корейӕгтӕ. Мӕ ныр акуырдтой, уӕ зӕххыл, дам, нын, уӕ зӕххӕй, дам, нын иу фадыг рахицӕн кӕнут, мӕ, дам, дзы бырындзы байтауӕм. Мӕ сын стӕй рахицӕн сын кодтам. Зӕххы фадыг сын рахицӕн кодтам, бакуыстой ӕмӕ цӕгу диссаджы куыст кодтой, диссаджы куыст. Ӕхсӕвӕй-бонӕй иууылдӕр уыдысты йӕ мидӕг. Мӕ брындзӕн махӕй хотя зыдтам, вообще брындзы куыд кусын хъӕуы, брындзы куыд кусынц. Ӕхсӕвӕй-бонӕй вообще мӕстӕй донӕй куы байдзаг кодтой, уыцы фадыг иууылдӕр донӕй куы байдзаг кодтой, къалиуы брындзы доны мидӕг хъуамӕ. Донӕй куы байдзаг кодтой, мӕ брындзы, брындзы куы рзады, уӕд уагъта зӕгӕ. Просто гъай Цъинагары фаг нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дунейы областы фаг дӕр уыдзӕн, ахӕм диссаджы зад ӕркодта. Фӕлӕ цыдӕр фыдӕнӕн, цыдӕр едӕн, цавӕрдӕр фӕзындис вообще афтӕ ӕвиппайды йед фӕивта погода, погода. Рӕстӕг, рӕстӕг фӕивта, рӕстӕг фӕивта ӕмӕ октябрӕн йе дыууӕ октябры дыууӕ ссӕдзы метр уарыди. Мӕ брындз у афтӕ, брындз у тынг слаби. Тынг слаби, уый вообще мӕн, вообще дӕр уазалӕн йӕ бон нӕ вообще мӕ. Брындзы чи уыди, уый ӕрхаудта мӕнмӕ. Ӕрмӕст ма брындзимӕ параллельно бакуыстой уыдон хъӕдындз, хъӕдындзы, ма сӕ хъӕдындзы систой, брындзы сын бынтондӕр фесӕфти. Фӕмаст кодтой Михаил ӕмӕ колхозонтӕ дӕр. Фӕлӕ уыцы мастыл дӕр нӕ баззадысты. Сӕ нартхоры хуымты ӕфсиртӕ ӕрӕмбырд кӕныныл дӕр нал аххӕссыдысты ӕмӕ нартхоры фсиртӕй дӕр бирӕ, тынг бирӕ суммӕл ис. Уымӕ гӕсгӕ фесӕфтысты. Уый Михайлы зӕрдийӕн уыд стыр рӕхуыст. Районы райкомы секретар имӕ дӕр сӕ доны бын нал ӕррӕсугъд. Уымӕ гӕсгӕ йӕ зӕрдӕ нал тасыд куыстмӕ. Сусӕг маст ын йӕ зӕрдӕ хсыдта ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕмӕ сфӕнд кодта Ирыстонӕй дард фӕцӕуын. Йӕхимид скарста, зӕгъгӕ, ӕз уӕддӕр мӕ намысджын куыстӕй сном кӕндзынӕн мӕхицӕн. Ӕмӕ фӕцыд Норильскмӕ кусынмӕ. Бацыд хӕххон металлургон ӕрзӕткъахӕнтӕм. Йӕ намысджын куыстмӕ йын куы бакастысты, уӕд ӕй сӕвӕрдтой бригадирӕй. Бауарзтой йӕ кусджытӕ ӕмӕ йын стыр аргъ кодтой. Йӕ бригадӕ ссис раззагон. Кады фӕйнӕгӕй сӕрбӕрзондӕй фӕлгӕсыд Михаилы къам. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дыууӕ азы дӕргъы йӕ къам ӕдзухӕй дӕр кӕй уыд кады фӕйнӕгыл. Ссис бирӕ хорзӕхты аккаг. Хорзӕхджын ӕрцыд фӕллойадон Сырх Тырысайы орденӕй, Ленины орден ӕмӕ Адӕмты хӕлардзинады орденӕй. Уый хайадиста Мӕскуыйы адӕмон хӕдзарады ӕнтыстыты равдысты дӕр. Ӕз хордӕм куы рцыдтӕн кусынмӕ ӕхсай фарастӕм азы, уӕд уый ам нал куыста. Уӕд Норильск ма цыдис йӕ бинонтимӕ. Уым цалдӕр азы фӕци. Ӕмӕ уырдыгӕй дӕр газетты мидӕг ӕмӕ алыран дӕр иу йӕ дзӕбӕхы кой йын-иу йӕ газеттӕ дӕр-иу рарвыста. Уӕд писмотӕ еныр мӕнӕ телефонтӕ ис, мӕ телефонтӕй дзурӕм. Фӕлӕ-иу уӕд писмотӕ иу рарвыста, мӕ писмо мидӕг йӕ газеты мидӕг йӕ нывтӕ дӕр авӕрдта ӕмӕ-иу куыд ӕппӕлыдысты, уыдӕттӕ-иу мах дӕр зыдтам. Уыдон-иу Норильскӕй куы рцыдысты, уӕд уый гӕнӕн нӕ уыдис, мӕ Уалыты Валоди хӕдзар ма бӕрӕг кодтаиккой мӕ хицау Уалыты Валоди. Ӕмӕ нын-иу уыдис алы хатт дӕр ӕхсызгон, тынг хорз рарвыста, ӕрхаста нын-иу йедтӕ дӕр, цӕмӕй нӕ-иу арӕвдыдтаид сывӕллонӕй, зӕронд усӕй, лӕгӕй, алкӕмӕ, алкӕй дӕр барӕвдыдтаид, фӕлӕ хъуыддаг уымӕй нӕу. Мӕ дын исчи исты ӕрхӕсса, фӕлӕ-иу нӕ йӕ дзыхы ныхасӕй афтӕ барӕвдыдта, ме ме нхъӕлмӕ кастыстӕм, кӕд ӕрцӕудзӕни Михал. Михаилы куыстӕн стыр аргъ кодтой канд йе мкусджытӕ нӕ, фӕлӕ маданты разамонджытӕ дӕр. Ацыд пенсийӕ. Фӕлӕ йӕ не ссӕрибар кодтой йӕ куыстӕй, ӕрурӕдтой йӕ ӕмӕ ма дзы цалдӕр азы акуыста. Фӕлӕ йӕ зӕрдӕ хсайдта йӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ. Йӕ ныййарджытӕм, йе ввахс хиуӕттӕм ӕмӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ. Снысан та йӕ кодтой хъӕусоветы сӕрдарӕй, фӕстӕдӕр та совхозы директоры хӕдивӕгӕй. Стӕй йӕ ракодтой Ленингоры администрацийы хистӕрӕй. Йӕ куыстӕн ын ахӕм аргъ кӕй кодтой, уый йын йӕ тыхмӕ тых ӕфтыдта ӕмӕ йӕ куыстмӕ бӕстонӕй ӕрӕвнӕлдта. Афтӕ фӕкуыста, цалынмӕ бӕстӕ нӕ сызмӕст, уӕдмӕ. Стӕй ныппырх сты районы хӕдзарадтӕ, сӕ техникӕ. Гуырдзы змӕстӕ куыд сты? Нӕмбаргӕ змӕстӕ. Уӕддӕр ӕрцыди мӕ бӕрнон бынат ӕрбадти, фӕкуыста администрацийы хистӕртӕй. Алы адджындзинад фӕцарӕзта Цъинагарӕн. Мӕ абон у йӕ сыххӕсти 90 лет. Ма боны бон дӕр уыди йын адджын бинонтӕ, адджын бинонтимӕ фӕцарди хъӕубӕсты адджынмӕ дзӕбӕхӕй, зӕрдӕрухсмӕ уарзондзинадӕй. Абон йӕ фӕллойадон архайдыл йӕ цӕст ахӕсгӕ, Михаилӕн ӕппӕт уыдӕттӕ баззадысты ивгъуыд мысинагӕй йӕ удӕхцондзинадӕн. Стыр мастдзинад та йӕм ӕвзӕрын кӕны, цард кӕй сызмӕст, йӕ адӕм хъизӕмайраг кӕй фесты ӕмӕ сын фадат кӕй нал уыд сабыр цард аразынӕн. Фӕлыгъдысты сӕ уӕзгуытӕй йӕ уарзон хъӕубӕстӕ. Фӕцудыдта йӕ уарзон хъӕу Цъинагар. Мӕгуырхуызӕй каст кӕддӕры нӕргӕ хъӕу ӕмӕ цард куы фӕсабырдӕр, уӕд сӕм ныццыдис Дзӕуӕджыхъӕумӕ. Семӕ бирӕ фӕныхас кӕныны фӕстӕ дзы бирӕты ӕркодта фӕстӕмӕ. Сӕ быдыртӕй та айхъуыст хъӕлдзӕг хъӕлӕба. Фӕлӕ та рбалӕууыдис 2000 ӕстӕм аз ӕмӕ та ногӕй лидзинаг фесты фӕстӕмӕ. Фенкъардта хъӕу. Кӕд ма дзы чи цӕры, уыдон абон сӕ царды кой кӕнынц уӕддӕр. Фӕлӕ бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы. Сабырад ӕрыздӕхт нӕ зӕхмӕ. Ӕмӕ Михаилы ныфс ис, кӕд ын йӕхиуыл азтӕ сӕ уӕз ӕруагътой, сыххӕст ыл 90 азы, уӕддӕр та адӕм амондджынӕй кӕй цӕрдзысты сӕ зӕххыл, кӕй та айхъуысдзӕнис фӕллойы зарӕг, кӕддӕр Михаил йӕ хъӕубӕстимӕ ӕрдӕгӕхсӕвтӕм цы быдырты куыстой, уырдыгӕй. Хуыбылты Михаил та уыцы амондджынты хсӕн уындзӕнис йӕ кӕстӕрты, уыдоны кӕстӕрты. Михаилӕн та сӕйраг уый у. Амондджын уӕд уӕдӕ йӕ фӕллойадон царды Михаил. Ӕмӕ уыцы амонды куырд та фыццаджыдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхӕдӕг уыдис. Уыцы амонды бӕрзӕндмӕ уый хызт фӕллой кӕнынмӕ тырнындзинады руаджы. Тынг хорз адӕймаг у, тынг хорз адӕймаг. Цӕмӕ фӕнды йӕм ма рбахатай, алы хатт дӕр дын хъуамӕ дӕ къух сараза. Хъуыды дӕр нал кӕн афтӕмӕй. Ахӕм дзӕбӕх адӕймаг у. Ӕмӕ амондджын у бинонты рдыгӕй дӕр. Хъӕрмудӕй фӕцардис йӕ дзӕнӕттаг цардӕмбал Уалыты Ксенияимӕ. Цы дыууӕ фырт ӕмӕ иу чызджы ныййарджытӕ баисты, уыдон ныр сӕхи цардаразӕг сты. Сӕхи бинонтӕ, сӕхи кӕстӕртӕ сын ис, ӕмӕ сӕ алчидӕр сӕрыстыр у сӕ куырыхон дадайӕ. Ӕмӕ канд уыдон нӕ, фӕлӕ дзы сӕрыстыр сты, цы хъӕубӕсты хсӕн райгуырд, схъомыл ӕмӕ йӕ фӕллойадон архайд кӕимӕ райдыдта, уыцы адӕм дӕр.